Гьанже гӀин тӀаме «Калам» передачаялъухъ. Комсомол гӀуцӀаралдаса 105 сон тӀубана 29-абилеб октябралъ. Комсомольцаз кӀудияб захӀматалъул бутӀа лъуна халкъазда гьоркьоб гьудуллъи щула гьабиялъулъ ва гӀолилазе рухӀияб тарбия кьеялъулъги. Улкаялъул тарихалда ккарал лъугьа-бахъиназул комсомолалъ гӀахьаллъи гьабичӀеб цониги хутӀун батиларо. Комсомолалъул гӀуцӀиялъ лъикӀаб хӀалтӀи гьабулаан гӀолилазул халкъазда гьоркьосел ишал бухьенал гӀатӀид гьаризе. Комсомолалъул кьеразулъа рахъана партиялъул советиял ва магӀишатиял гӀемерал нухмалъулел. Гьезул цо чангояз республикаялъул кӀвар бугел бутӀабазда хъулухъги гьабуна. Гьезул цоялъун ккола комсомолалъул тӀоцебесеб кьерда йикӀарай, лъикӀай гӀуцӀарухан, жавабчилъи цӀикӀкӀарай Гъуниб районалъул СалтӀа росулъа ПатӀимат Нажмудинова. Гьелъул хӀакъалъулъ буго жакъасеб калам. Журналист, мугӀалим, Россиялъул журналистазул союзалъул член, Дагъистаналъул халкъияв бахӀарчи МухӀаммад Абакаровасе рагӀи. «ГӀолилазул церехъан» газеталъул редактор. Расанде сабурал цӀи бугел ясал, сулдерил гурони цоги ругодай? ЗухӀмат бертиналъулъ гьунар цӀикӀкӀарал, гьазул гӀан чӀухӀарал васал ругелдай? Гьедин хъвана дир росу кочӀолъ СалтӀа росулъа ветеран Манап Манаповас сулдерил гӀадамазул хӀакъалъулъ. ГӀурусазул тохтур, машгьурав хъвадарухъан Антон Павлович Чеховас жиндирго «Табтаралда» хъвалеб буго: «Бихьинал руччаби гьечӀеб бакӀалда гӀадаллъула, руччаби бихьинал гьечӀеб бакӀалда ричӀала», – абун. ХӀакъикъаталдаги нилъер тарихалъулъ, маданияталъулъ ва адабияталъулъ кӀудияб бакӀ ккун буго чӀужугӀаданалъул берцинаб гӀамал-хасияталъулги, гьелъул бажари-гьунаралъулги хӀакъалъулъ биценаз. ШагӀирас абухъего, тӀолабго жидерго сахаватлъигун жал чӀухӀиялъе чанги хӀужаби ругел гьединал руччаби дагьал гьечӀо нилъер щибаб росулъ. Жакъа дие бицен гьабизе бокьун буго чанги батӀи-батӀиял махщелазул рахъалъ тӀадегӀан лъай босарай, кӀигониги батӀияб академия лъугӀарай ва киса-кибего гӀадин Дагъистаналдаги руччабаз къанагӀат гурони бищуларого букӀараб журналистлъиялъул махщелги кодобе босун, гӀемерал соназ тӀатӀала «Гъуниб» газеталъе бажарунухъбалъи гьабурай, газеталъул 100 сонил тарихалда жаниб гьелъул йикӀарай тӀоцебесей редактор, чӀужугӀадан СалтӀа росулъа Нажмудинова ПатӀиматил хӀакъалъулъ. ПатӀимат МухӀаммадовна Нажмудинова гьаюна гӀадатияб, захӀмат-хирияб сулдерил хъизаналда. Гьелъул эмен МухӀаммад 1938-абилеб соналда Ждановасул цӀаралда бугеб Ленинградалъул пачалихъияб университеталъул тарихияб факультет тӀоцересел дагъистаназда гьоркьов лъугӀарав мугӀалим, хӀалтӀулев вукӀана школалъул завучлъун. ПатӀиматил 3 сон бугеб мехалда гьев автоавариялда Аллагьасул къадаралде щвана. Гьелъул эбел, гӀадатияй колхоз чӀужу Марямица жинцаго тарбия кьун гӀезаруна лъабго лъимер: ПатӀиматги, гьелъул кӀудияй яц Хадижатги, гьитӀинав вац Нажмудинги. 1966-абилеб соналда ПатӀимат цӀализе лъугьана СалтӀа росдал микьго сонил школалда. Хадуй, 1976-абилеб соналда цӀакъго лъикӀал къиматазда районалда гьоркьосеб Хунзахъ районалъул ГӀараниб руччабазул школа-интернаталда гьоркьохъеб лъайги босун, 1978-абилеб соналъул август щвезегӀан Нажмудинова хӀалтӀула СалтӀа росдал Кировасул цӀаралда бугеб колхозалда гӀадатияй колхоз чӀужулъун. Бажари бугев кивго хӀажатавилин абухъего, гӀолилазда гьоркьоб бугеб къадру-къиматги хӀалтӀи-бажариги бихьун, ПатӀимат йищула сулдерил колхозалъул комсомолазул гӀуцӀилъул секретарьлъун. 1978-абилеб соналда Дагъистаналъул комсомолалъул обкомалъ йитӀун бергьенлъиялда экзаменги кьун, ПатӀимат цӀализе лъугьуна Москваялда ВЛКСМ-лъул ЦК-ялда цебе бугеб тӀадегӀанаб комсомолзул школалде. 1948-абилеб соналда цӀалиги лъугӀун, гьелъие щола историялъулгун обществоведениялъул мугӀалимлъиялъул ва коммунистияб тарбия кьеялъул рахъалъ методисталъул махщел. Гьебго соналъ тӀадегӀан лъаялъул специалист ПатӀимат хӀалтӀизе ячуна Дагъистаналъул комсомолалъул обкомалъул комсомолзул гӀуцӀабазул хӀалтӀи гьабулеб отделалде. 1930-абилеб соналда ПатӀимат йищула комсомолзул Гъуниб райкомалъул кӀиабилей секретарьлъун. ЛъагӀелилъ гьеб хӀалтӀудаги йикӀун, нахъеги хӀалтӀизе ячуна комсомолалъул Дагъистан обкомалъул пропагандалъул ва маданиябгун халкъалда гьоркьосеб хӀалтӀул отделалда инструкторлъун. ЛъагӀалидаса Гъуниб районалъул комсомолас ПатӀимат йищула ВЛКСМ-лъул Гъуниб райкомалъул тӀоцебесеб секретарьлъун ва гьелъ гьеб иш бажаран тӀубазабула щуго соналъ. 1945-абилеб соналъул июлалда ПатӀиматица испаниязул мацӀалъул таржама-чӀужу хӀисабалда гӀахьаллъи гьабуна Москваялда тӀобитӀулеб тӀолго дуниялалъул гӀолилазулгун студентазул фестивалалда. Лъалеб букӀахъе, 1946-абилеб соналъул 6-абилеб августалда КӀудияб ВатӀанияб рагъда чӀварал абадиялъго ракӀалде щвезари мурадалда Гъуниб рагьана хъахӀал къункърабе памятник ва сонал анагӀан хъахӀал къункърабазул памятникалъул абадияб рожен сверана хвел гьечӀеб байрамалде. Дида жакъаги ракӀалда буго, тӀоцебе памятник рагьулаго, махщалида байрам бачизе пагьмуги, гьениб кочохъабазда цадахъ кечӀ ахӀизеги, кьурдухъабазда цадахъ ясандизеги ПатӀиматил бажари бихьарав Расул ХӀамзатовас, тадбир нахъда бачун, гьелда аскӀове кӀун, гьелъие кьураб тӀадегӀанаб къимат. Дуниялалъул щиб бакӀалде дун щваниги, киналгӀаги батӀи-батӀиял тадбиразда гӀахьаллъаниги, гьадин кинабго рахъалъ церетӀурав комсомолзул райкомалъул тӀоцебесеб секретарь ва бокьараб гьунар жиделъ бугей гӀолилазул цевехъан дида дандчӀван йикӀичӀо, янги абун, Расулица тӀолабго халкъалда цебе гьелъие ракӀ-ракӀалъул баркала загьир гьабуна. Хадуб ПатӀиматица нухмалъи гьабуна КПСС-лъул Гъуниб райкомалъул идеологияб ва райисполкомалъул гӀолилазулгун хӀалтӀул ва гӀадамазе хӀалтӀи чӀезабулъ рахъалъ отделалъе. Аслиял жавабиял хӀалтӀабазда цадахъго гьелъ тӀуразарулел рукӀана батӀи-батӀиял жамгӀиял ишалги. Гьей йищун йикӀана КПСС-лъул Гъуниб райкомалъул бюроялъул членлъун, ВЛКСМ-лъул Дагъистан обкомалъул членлъун. Чамго нухалда йищана халкъиял депутатазул Гъуниб райсоветалъул ва Гъуниб район муниципалияб районалъул собраниялъул депутатлъун. Гьелдаса нахъе 10-ялдасаги цӀикӀкӀун соналъ ругьунлъун ун букӀана жиндирго аслияб хӀалтӀуда цадахъго ПатӀиматил битӀахъ бугеб гӀахьаллъигун ва жигараб хӀаракаталдалъун гӀуцӀизеги гӀуцӀун, бажараб нухда рачунаан гьелъ гӀемерал маддиял, маданиял, халкъалда гьоркьор тӀоритӀулел киналгӀаги районалъул тадбирал. 1932-абилеб соналда ПатӀимат цӀализе лъугьана Россиялъул къватӀисел улкабазулгун экономикал бухьенал кколеб министерствоялда цебе бугеб къватӀисел пачалихъазулгун даран-базаралъулаб тӀолго Россиялъул академиялде. Гьениб цӀалулаго гьей мустахӀикълъана 1975-абилеб соналда Карачаево-Черкесиялда тӀобитӀараб халкъазда гьоркьоса мугӀрузулал халкъазул конгрессалда Испаниялъулгун гӀараб мацӀалъул таржамачи хӀисабалда гӀахьаллъи гьабизе. 1934-абилеб соналда гьеб цӀалиги лъугӀун, гьелъие щвана къватӀисел пачалихъазул мацӀал лъалел дуниялалъул экономикал гьоркьорлъабазул экономистазул махщел. ЛъагӀалидаса Нажмудинова цӀализе лъугьана Россиялъул Федерациялъул къватӀисел улкабазул министерствоялда цебе бугеб дипломатияб академиялде. Гьенибго гьелъ лъугӀизабуна аспирантураги ва кӀиго соналдаса ПатӀиматие щола халкъазда гьоркьоса суалазул специалисталъул диплом. Гьеб лъугӀун хадуб анлъго соналъ Москва шагьаралъул батӀи-батӀиял фирмабазда генеральный директоралъул заместительлъунги хӀалтӀун, гьелъ экономикалъул дарсал кьолаан Москва шагьаралъул Химкиялда бугеб Россиялъул культуралъул институталда. Гьел цӀалиязги, гьениб щвараб лъаялъги, батӀи-батӀиял бакӀазда хӀалтӀиялъги кутакалда варилъана ва камиллъана гьелъул эркенаб куцалда батӀи-батӀиял мацӀалда гӀадамазда цебе кӀалъазе бугеб махщелги гьунарги. Гьелдаго цадахъ камиллъана компьютеразул батӀи-батӀиял программабигун хӀалтӀизе бугеб бажари. Гьунар-махщел лъикӀаб лъиего рокьулин абураб кичилъухъ буго, рехсараб кинабго хӀисабалдеги босун, Гъуниб районалъул нухмалъулез 2004-абилеб соналъул ноябралда Нажмудиновалда тӀадкъана Гъуниб районалъул газеталъул редакторлъи. ПатӀиматица гьеб иш бажарун тӀубазабуна 11 соналъ. Газеталъул хӀалтӀуда цадахъго редакторлъи бачунеб букӀана бакӀалъул телевидениялъул хӀалтӀиги. Гъуниб бакӀалъул телевидениялъ щулияб бухьен ккун букӀана республикалъул телекомпаниязулгун, районалда тӀоритӀулел кӀвар бугел тадбиразул материал республикалъул телевидениялдаса къватӀибе кьолеб куцалда тӀаде жоялъеги районалъул нухмалъулезул къаркъалда рекъон ПатӀиматица бачунаан райадминистрациялъул официалияб сайтги. Газета берцин гьабиялъе, гьениб кьолеб материал хираялда цӀалидухъ газеталъул гьурмазда лъей мурадалда, республикалъул мугӀрузул районазул газетазда гьоркьоб тӀоцебе Гъуниб байбихьана газета цӀияб программалда рекъон компьютералда вёрсткаги гьабун хӀадуризе. Устарасда релълъараб букӀунин хӀалтӀиян абураб кичилъухъ гьеб киналъго гӀатӀидал ресал кьуна ПатӀиматие барямазда къватӀире риччалел газетал ва гьенир лъолел суртал кьер бугеб къагӀидаялъ къватӀире кьезе. Компьютералда тӀад хӀадур гьабураб газеталъул материал цебехун флешкалда тӀадги хъван, шофёрасде гӀарацги кьун, маршруткалда тӀад МахӀачхъалаялде битӀулеб букӀиналъ, газета жидер заманалда цӀалдолезухъе щвезе квекӀенал рукӀана. ХӀалтӀуялъул бугеб захӀматги хӀисабалда босун, редакторалъ тӀалаб гьабуна редакциялда интернет бачине ва редакциялъул хӀалтӀухъабиги тӀад гьелде ругьун гьарун, МахӀачхъалаялъул типографиялда газета электронный почталдасан битӀулеб къагӀида гӀуцӀана. Таваккал тӀамурасул мурад тӀубалебин аваразул абулелъухъ буго, редакциялъул автотранспорт гьечӀелъиги хӀисабалда босун, кӀутӀинил приёмниялдеги кагъталги хъван, кумекги гьарун, ПатӀиматида рес батана редакциялъе автотранспорт букӀинабиялъеги. Редакциялда гьел киналго цӀилъаби гӀуцӀиялъул рахъалъ цебетӀураб хӀалбихьи босизелъун, къойдаса къойде редакциялда рачӀунел гьалбал магӀарухъ районазул редакциялъул вакилзабазул къадар цӀикӀкӀине байбихьана. Телекомпаниязулгун ва Дагъистан Республикалъул информациялъул агентстволъул цадахъ хӀалтӀи гьабиялъул рахъалъ гьел соназда Гъуниб район букӀана цебесеб кьерда. Жибго газетаги республикалъул газетал-журналазда гьоркьоб магӀнаялъул рахъалъги, батӀи-батӀиял рубрикабазул бечелъиялъул рахъалъги, гӀумрулъул кинабго рахъ жанибе бачарал материалал кьеялъул рахъалъги ва жибго газета берцин гьабиялъул рахъалъги цогидазда мисаллъун рехсолаан. Гьедин, цо нухалда республикалъул газетал-журналазул суалаз хурхараб, районазул киналго бутӀрул гӀахьаллъараб совещаниялда иргадулаб нухалда Гъуниб район бицулелъул, ГӀахьвахъ районалъул бетӀерас: «Нужее щиб, Гъуниб районалъ ришватцин кьун гурищ, кирго ва кидаго гьел реццулел?» – ян абунцин гьикъун буго. Газеталъул хӀалтӀи бищун лъикӀ гӀуцӀарай райгазеталъул редактор хӀисабалда ПатӀимат Нажмудинова мустахӀикълъун йикӀана 2013 соналъул март моцӀалда тӀобитӀараб Россиялъул Федерациялъул журналистазул союзалъул 10-абилеб съездалъул делегатлъун. Редакциялъ ун хадуй ПатӀимат хӀалтӀана Гъуниб район муниципалияб цолъиялъул администрациялъул лъай кьеялъулгун маданияталъул ва гӀолилазул политикалъул отделалъул бетӀерай специалист хӀисабалда. Гьелдаса хадуй ПатӀимат хӀалтӀулей йиго Гъуниб район муниципалияб цолъиялъул администрациялъ цебе бугеб территориалияб цебетӀеялъул информациялъул отделалъул бетӀерай специалистлъун. Жакъа ПатӀиматил буго пачалихъияб муниципалияб хъулухъалъул чиналда рекъон тӀоцебесеб классалъул муниципалияб хъулухъалъул референтасул чин. Гьабуресе гьабураб, гьабичӀесе гьабичӀелеб абухъего, ПатӀиматил ракӀбацӀцӀадаб хӀал, захӀматгун хӀалтӀул жигар батӀи-батӀияб заманалда кӀодо гьабуна батӀи-батӀиял шапакъатаздалъун. ВЛКСМ-алъул Централияб комитеталъулгун Дагъистаналъул обкомалъул, КПСС-алъул Дагъистан обкомалъул, партиялъул Гъуниб райкомалъул, халкъазул тӀоцеб комитетазул, Дагъистаналъул культуралъул министерстволъул, печаталъул министерстволъул ва Гъуниб район муниципалияб гӀуцӀиялъул администрациялъул хӀурматалъулал грамотабаздалъун, баркалабаздалъун ва батӀи-батӀиял карандаралил гӀаламатаздалъун. Сулдерил фольклорги, кучӀдулги, гӀадаталги тӀехь данде гьабурай, мугӀалимлъиялъул махщалил ветеран Аминат ХӀажиевалъул «Ясазе насихӀат» кочӀолъ абулеб буго: «МугӀрузда бижараб тӀегь татуялда тӀегьала. МугӀрул иццул лъадал лъикӀаб тӀагӀам букӀуна. МугӀрул ясазул гогьар тӀогьол гӀадаб букӀуна, гьелъул рекӀел бацӀцӀалъи иццул лъадал букӀуна». ХӀакъикъаталдаги, жиндирго хӀалтӀулъги, пагьму-гьунаралъулъги, киналъулъго жакъа нилъее тӀадеясда тӀаде якъинго загьирлъулеб буго ПатӀиматиеги унго-унгой магӀарул гогьарги, сулдерил умумузулъго батараб лъикӀаб тарбияги ирсалъе щун букӀин. Махщелги гьунарги хвалчаца къотӀуларебин гурищха аваразул халкъалъул цебе бугеб? Жакъа комсомолалъул гӀуцӀи бижаралдаса 105, нилъерго ХӀамзатиласул гьавуралдаса ва Гъуниб райгазета гӀуцӀаралдаса 100 сон тӀубалеб гьаб юбилеялъул къоязда ракӀ-ракӀалъго гьаризе бокьун буго гӀолилазулгун комсомолазул цейихъан ва газеталъул редакторлъун йикӀарай ПатӀимат Нажмудиновалъе щулияб сахлъи ва бокьун буго гьелда «Жеги камиллъаги, ПатӀимат, дур гьунаргин пагьмуги», – ян абизе. Нижер редакциялъги гьарула ПатӀимат Нажмудиновалъе щулияб сахлъи, сундулъго икъбал ва талихӀ. БатӀана лъукӀалда къараб хар, гӀарабул, хъахӀазаса хӀур кӀутӀулеб маххул жул, рохалиде хак бачунеб чармил кӀул, чвахаги дур бергьенлъаби, Комсомол, чвахаги дур бергьенлъаби, Комсомол. Рагъда жанибе къолареб къокӀедур, хвекаб цӀодул цӀар бахъараб боратей дуй. Бараб ахӀулъ яхӀ бергьараб гьунар дур, гьарзалъаги дур кутакал, Комсомол. Улкаялъе канлъи кьолеб бакъул дур, бечӀегӀераб тушманасе чӀараб. Чехь-бицатал буржуязде щвараб гӀур, босе дурго гали цебе, Комсомол. Чехь-бицатал буржуязде щвараб гӀур, босе дурго гали цебе, Комсомол. Рагъде хӀажат ккани бахӀарзалги дур, хӀалтӀухъаби къваригӀани гьелги дур, гьунар тӀокӀал махщелала элги дур, дур бечелъи кутаклъаги, Комсомол, дур бечелъи кутаклъаги, Комсомол. Ленинил нух рехоразе гъолеб къор, партиялъул байрахъалде балеб дой. ТӀаде гьужум гьабулезде пулеб сор, салам дуе киназулго, Комсомол. Партиялъул кверал чӀараб гъветӀги мун, гьелъул нухда лъаб берцинаб хӀетӀги дуй. Ахир хесун гьелъул мухъил чӀолеб мун, чӀахъаги дур наслу-тухум, Комсомол. доб лъугьуну, жав гьаруну хвалчениги бурччараб дуца. Ца дуца буркьараб жиргъен гӀодоб лъугьуну, жав гьаруну хвалчениги бурччараб дуца. Чилай дулу гъалалаги чахъдинир рахчуну, шарамулу къулдениги ретӀараб дуца. Чилай дулу гъалалаги чахъдинир рахчуну, шарамулу къулдениги ретӀараб дуца. Цо берцинай гӀадан херлъулеб мехалъ, хаслихълъи щвелалде хир тӀогьилелъула. Цо берцинай гӀадан херлъулеб мехалъ, хаслихълъи щвелалде хир тӀогьилелъула. ЧӀегӀерал расазда гъалай хвалалъул, хъахӀаб махи гъотӀол тӀинкӀула магӀу. Меседил расаздаса вукколелъул, сардида рецӀцӀула гьал рицци гъутӀби. Пикрабаз ятила берцинай гӀадан, гьадигӀанго хехго чучулей йигей. Пикрабаз ятила берцинай гӀадан, гьадигӀанго хехго чучулей йигей. Хиялаз батила гьайбатаб лага, гьадигӀанго хехго херлъулеб бугеб. Чанги ГӀолиханас анищ гьабураб гӀишкъудал бакъ буго хухьилъе кколеб. Чанги ГӀолиханас анищ гьабураб гӀишкъудал бакъ буго хухьилъе кколеб. Хухьарал сардазда нур базабураб балайдул моцӀ буго тӀаса бекулеб. Хухьарал сардазда нур базабураб балайдул моцӀ буго тӀаса бекулеб. Кинан батаниги нуж гӀолохъаби, хехлъуги херайин гьалда абизе. Кинан батаниги нуж гӀолохъаби, хехлъуги херайин гьалда абизе. Хириял гӀолилал кӀвар гьабичӀого, кӀодойилан гьелъул рекӀелъ хӀунсуге. Дунги йокьулелги рокьи балай, дицаде хутӀайги хал гьабуразе. ГӀолилал урхизе, я осал канатӀизе, жанама. КучӀдулги нилъей тун хъаншана, МахӀмуд. ГӀолилал вахӀудан ккола. Вокьулев щвечӀого кьал гуронани, кьурас босулеб жо талихӀ бугевлъул, жанаман. Дие кьечӀила булуцӀуни кӀина. Кьурас босулеб жо талихӀ бугевлъул, жанаман. Дие кьечӀила булуцӀуни кӀина. Микки гӀадин гӀодун гӀансалъун ахӀула. ГӀелареби шудул дие дуния. Кьурулъ нух щолареб гӀолохъул чанил гӀан, ваяман. Чара хечӀел къоял къанагӀат буго. Кьурулъ нух щолареб гӀолохъул чанил гӀан, жанаман. Чара хечӀел къоял къанагӀат буго. Рогьалил бакколеб бакъоца гӀадин, дур качӀараб моралъ камиллъана дун. Рогьалил бакколеб бакъоца гӀадин, дур качӀараб моралъ камиллъана дун. Чинарицун гӀадай цӀакарай дуца, цӀала дир пикраби ккугониги. Чинарицун гӀадай цӀакарай дуца, цӀала дир пикраби ккугониги. Бакъолонти гуро гьаб дир черхалда, сири къотӀунаро къойил бахуна. Бакъолонти гуро гьаб дир черхалда, сири къотӀунаро къойил бахуна. Къасе макьу гуреб, къойил гуреб, черхалда бачӀараб балайго щибдай. Къасе макьу гуреб, къойил гуреб, черхалда бачӀараб балайго щибдай. Гьодобо сабаблъун цӀалиги хвана, хасго дор рахъалде пикраби хӀалтӀун. Гьодобо сабаблъун цӀалиги хвана, хасго дор рахъалде пикраби хӀалтӀун. Мун цадахъ гьечӀони, дир талихӀ ккола, къороллъун течӀо аскӀуе ячӀа. Цадахъ гьечӀони, дир талихӀ ккола, къороллъун течӀого аскӀое ячӀа. Марида тӀегь гӀадинай, кӀалиниб гьоцӀо гӀадай, гӀадамазулъ гьуинай, гьейиго магӀарулай, мисалияб хьвадияб, къадру борха цӀунарай, йигеб сери гвангъарай, гьейиго магӀарулай, мугӀруз гӀамал куцарай, кьурулъ яшав гьабулей, кьварарал гьел инсул цӀикӀкӀурай, сабруялъул нух ккурай, яхӀ-намусул нун чӀарай, ясиго магӀарулай. Годе кӀанирейине, умумуне чоларей, росулъ къадру борхатай, ясиго магӀарулай. Росгун къотӀной йикӀани, хадув чи велъуларей, черхалда низам лъалей, гьей йиго магӀарулай. МагӀарул гӀадат-гӀамал шагьаралда хисичӀей, умумузул яхӀ-намус сундухъго бичуларей. Аллагьас жинди кьураб гьаб гӀумруялъул сухъмахъ дин-исламалда уней, гьей йиго магӀарулай. Аллагьас жинди кьураб гьаб гӀумруялъул сухъмахъ дин-исламалда уней, гьей йиго магӀарулай. ГӀадамазе мисалай, росдаего хирияй, хилиплъи биччаларей, гьей йиго магӀарулай. Передача ахиралде щвана, баркала гӀенеккаралъухъ, хабарал лъикӀал рагӀаги.